J I Kathar alangli alam chekok-etlo. J I Kathar ahoksi kam keklem. Lapen munthi-et lapen ke aning aklong kachini mek alam pensi J I Kathar alam pini arni anke nangchekokdet. Expire det pen aphi alangli 2 week anta avelang, party kimi klang-etlo. Labangso party amen labangke ASDF pu helo. Autonomous State Demand Forum pu helo a party amen. Short form abangke ASDF. Labangso aphi rithe akithu aphan varphit ajoine non abangke APHLC a party abangke dovet lapen ingthirjir lapen ingtangkring. Lalo. APHLC amonit aphan kenamji aphan alakh alakh akror akror pen tame alangtum klemlo. Labangso along keklodun bup labangke Rajen Timung alangli klodun bup. Aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan neli APHLC kachesong akardom nanglitum aphan pajirlo, kardom. Neli kethan abji alam abangke J I Kathar alangli alam chekok-etlo. J I Kathar ahoksi kam keklem. Lapen munthi-et lapen ke aning aklong kachini mek alam pensi J I Kathar alam pini arni anke nangchekokdet. Kopi alam lo kachekoklet ke? Kedamtang arni 2 week aphrang APHLC along Rajen Timung klembom ahut menmen Rajen Timung aphan party pen expire det mate plungjui. Labangso alam APHLC Central Committee atum chini pame lapen matha pame lapen ke approve dolor pensi alangliphan expire detlo. Expire det pen aphi alangli 2 week anta avelang, party kimi klang-etlo. Labangso party amen labangke ASDF pu helo. Autonomous State Demand Forum pu helo a party amen. Short form abangke ASDF la helo. Lasi akehai Rajen Timung aphrang arni pen CM along kachingki palamso dam alam J I Kathar aphan President arpu pen pisun nangji pu pen chengloksi alangli party kimi kesengji aphan botai throk an chingvai-et aphi Central Committee atum labangso alam arjulongpop pen apot alangliphan arpu pen pisun tuklo. Labangso arpu pisun tuk ajoine penang an a-Karbi atum kamanghu dolo je APHLC Rajen Timung aphan turphit mate kikphit pu alam. Lasi tangte Rajen Timung APHLC along jongsi bibomlang pute APHLC a party si kiphukpo. Setame APHLC a party kepaphukphedetji aphansi alangliphan abangke party pen otplot nangkoklo. Alu bosta isi along jongsi ethe akithu dokok pulote, laso alu akithu ethe aphan varphitphe pulote, bosta isi alu si mate aphiro ethe si thurappetpo. Setame non abangke labangso aphiro ethe akithu aphan varphit ajoine non abangke APHLC a party abangke dovet lapen ingthirjir lapen ingtangkring. Lalo party along monit aphan jobordosti van un-e lapen ke monit aning alam ke athak pakroi undet ta aning arlo ke pakroi un-e. Labangso alam kadokave ta chini nangji. Non APHLC a party kachesong ingtangpiklo apotsi labangso alam BJP lapen RSS lapen Bongo Sena atum chini pemelo je APHLC a party MLA lapen ke MAC election ahut ke nanghaivekpo pu alam chini pamelo. Laso chini pame pen ajoksi Rajen Timung aphan kaprek a party kepaseng lake APHLC a voters kepathakdunji aphansi alangli kam klemlo. CM interaction program amen pen rat aphan piluji aphan bor-ilo BJP atum, setame rat atum luledet. Lapen non fake mass joining amen pen rat aphan kepaluji aphan CM lapen BJP atum klemlo, setame rat atum luledet, tangka che-en-undetpo, arnisi photo chikupdun chekpo, anke next arni pen lote APHLC chidethu thip. Lapen penang an atum aphan abangke BJP hiyansi pachejoin aratlo. Labangso alam neli le kaningje kali, bang BJP atum amatsi me chekai seset, mephi chekai sesetlo. Lapen lahai alangli BJP atum klemlaplo sitame alanglitum kehaiji aphan ning kachethe avedet ajoine APHLC along ingtangkring ingtangkring ma famous muchot atum aphan CEM Tuliram Ronghang alangli BJP atum APHLC amonit aphan kenamji aphan alakh alakh akror akror pen tame alangtum klemlo. Labangso along keklodun bup labangke Rajen Timung alangli klodun bup. Alangli kopilo pulote alangli khei lapen longri kejok vanji aphan alangli kematha kalidet ajoine si CEM Tuliram Ronghang lapen ke party kimi kesengji aphan alangli kengkam che-orderlo. Alangli ahem arit lapen gari motor kachenamji aphan Karbi Anglong arat lapen ke Lumbajong arat aphan kachojor mate kepalu asonsi nangmandet. Lasi labangso alam kadokave arat atum ta chinilo je elongri elongpat ke chinghonduk, ekhei lapen ilitum alongri alongle phelang ke chinghonduk apotsi bang nangketovar aling, bang nangkechomosoi aling, bang 500 nangpilok aling, bang 1000 nangpilok aling ke ili kroikredet nangji. Ilitum kedamtang apor an sitame bang kaprek kaprek aparty atum 500 lapen 1000 pen ilitum aphan nangkebaidet pen vote jokdun plok ajoine si pini arni Karbi Anglong angkang along keche kebe atum nangchodetlo. Ilitum dak Karbi Anglong pusitame ilitum Karbi Anglong chipu jongjong chotlo. Ilitum bang akhei atum along pen ereng kesodun, bang akhei atum nangkachinek, lasonsi nangmanlo. Ilitum keche kebe atum aphan dak kepado-o ajoine si pini Karbi Anglong along kachingthurji aphan ta chingthurdun thekthedetlo. E-an vansi alangtum kethakdak ajoine pini arni ilitum alongri, ilitum Karbi atum BA MA kepass atum an sitame sakuri kelongle atum saidelo. Sakuri hang, inut amonit sakuri hanglo pute 5 lakhs, 10 lakhs atangka pinangji. Lata kelongji ne, kelongle pune. Kedamtang arni apor penang anan ahut sakuri kehang amen pen monit atum rong asor hang kathuki alak alak lahai hai alam ta ilitum news along theklonglo. Lasi BJP party atum labangke ilitum Karbi akhei atum aphan je APHLC aparty jongsi nanghaidetlo pulote Karbi Anglong, Karbi akhei atum ingtangdetna, Karbi akhei atum autonomous state longlokna, jongsi longloklo pulote dak Karbi Anglong along abangke keche kebe atum kedun longlelo pu chini pamesi BJP RSS atum ilitum amonit arleng amonit aphan use ponsi ilitum athu pen ilitum aphan nangkardu akam keklem. Labang ilitum chini pemeka nangji. Athe ilitum Karbi atum aphan, Karbi alongri kepavirdetji aphan alang tangka maha pensi ilitum aphan nangnamlo. Tangka poisa pensi ilitum aphan emek nangpadulo. Setame ilitum ta chichi nangpo je alanglitum ke ilitum aphan nangkechomosoi aphan chot. Athe nangli tangka le dengdun vuk setame labangso tangka ke ikvekji. Setame ilitum alongle phelang jongsi virvedet nangji pulote ilitum alongle phelang ke momo isu isu aphan an setame laso alongle phelang ke thuthe. Lapen ik-e. Apotsi ilitum elongri lapen elongpat jongsi cheraikom nangji pulote tangka kehung along, tangka kehung aparty along dundedet nangji. Bang tangka pen nangkebai aling ilitum kroikredet nangji. La-an helo. Lasi non ilitum Karbi akhei mate APHLC aparty aphan jakong nangkethakdunji aparty amen abangke number one abangke BJP RSS atum helo number one. Lapen number two abangke ASDC puta JB pu aparty lahelo, lapen isi abang dolang Jem Hanse APHLC NGO latumlo, lapen non akimi Rajen Timung atum kepaklang aparty ASDF. La party phli atumsi ilitum Karbi akhei, Karbi atum avote nangkethakdunji, nangkepanohokdunji aparty lo. Lasi lason aparty aphan ke ilitum Karbi Anglong arat atum setame dengdedet nangji, kroikredet nangji. Ilitum elongri elongpat jokvek nangji pulote APHLC J.I. Kathar aphan tahaivek nangji. Athe J.I. Kathar inut thekser amonit, IAS retire amonit. Alangli saru sarhang apor an setame alangli khei lapen longri aphan kachinghon ajoine ilitum aphan nangjapon pamelo, lapen arnivang ta dode sangse si kam keklemlo. Penang an BJP klem abang atum J I Kathar aphan ke sar-onglo, amuk tahuk, lasonsi kaningje do. Labang ke nangtum rat atum kroidetri. Athe ekhai lapen elongri kachinghon pulote kesar atumsi kematha theklo. Latum abang ke kachechok kachetheng ke ning hanghelo pusi lamsam lapen ke lamthu lamdok pensi pekroipo. Non kedamtang India along, India swadhin kepalong, independent kepalong komatlo pute Mahatma Gandhi helo. Seta Mahatma Gandhi ke khei aphan kachesong, British along pen jok nangji pu alangli kachesong, chintok tang apor ansi alangli chesong. Alangli chesonglo, ingsamjin pen chesonglo apotsi alangli abang ke India along swadhin kelong kangpoplo, alangli phurkimo abang ke pini poisa arjan along dokoklo. Lapen ke along tin a-district along ta alangliphan abang ke rat atum aning kachingsam ajoine si tikchu haihui, amurti haihui ta somlo. Lahelo ahokpet kachesonglo. Lasi kachesong along abang ke kesar lapen kikri ave, lapen juvan lapen ave, kethek aling. Setame J I Kathar thekserlo pusi ilitum alangliphansi monit kethe pemansi, CEM, EM pemansi alangliphan Karbi Anglong kachariji aron Sixth Schedule along kopima kedo nangji aron a-rules amokha dak Autonomous Council along paselam nangpo. Selamdet pen aphilo pulote keche kebe amen tangthan nangpo. Keche kebe amen tangthansi asakori lapen alongle patta alongle phelang an setame ilitum alanglitum aphan tangthansi keche kebe atum asakori, keche kebe atum a-contract an setame lahai a-post an setame itum Karbi akhei lapen tribal akhei itum chelonglap nang pusi ilitum matha nangpo. Lapen dak Karbi Anglong along ilitum tribal lapen Karbi akhei atum aphan keche kebe atum man nangpi nangpo, nangphere nangpo. Non apor non ilitum Karbi Anglong along keche kebe atum tribal akhei aphan thang aman ta pipe. Kopi apotlo pute a-party si keche kebe a-party BJP hai arong ajoine lo. Apotsi non abang ke itum tribal a-party, tribal kachinghon a-party APHLC aphansi itum cholangding nangpo lapen APHLC aphansi ilitum pehai nang. Neli lamthe la-ansi ingtonkok, kardom.